Haino hai nukhungni hamjwk bwsa khoroknwini buma nogo kiphil sokpaijaya wngjaokha. Khowai Boys School o bwsani admission ni bagwi thangmani Mithun Debbarmani bihik Gita Rani Debbarma, bwsa khoroknwini buma, kami Subol Kupra ADC Village Holong Mwtaio. Koktwmao sawi mankha, thangnai tangsalni simi kwmamani Khowai Boys School o bwsani admission ni bagwi thangmani tei nogo kiphilwi sokpailiya. Haini bagwino bwsai yang ayang oro uro naitukmang naitukmang manliya. Yagulo tini phungni damchukusuk tamni jorao bihikno naituk tongmani jorao koktwma thumnai bai malaiwi luku bwskango phaiwi kok sanani nangkha. Mithun Debbarma kok kwcharkha, bihikno kebo nugwi tongkha hwnkhe kisa saharwi rwjadi. Bo kokduk number bo rwkha, kokduk number wngkha 9362677676. Nini bihik salbwswk kha tongmani, buphuru tongmani, bang tongmani? Eko somani dibor 12ta o school o form joma nai hinwi admission khaina thangmani, bo aphuru hoite khai phailiya ta nogo. Nini bihik ni mung tamo? Gita Rani. Nini mung kha? Ani mung kha Mithun. Para le bo nini? Ani para hwnkhe Subol Kupra. Tabuk je nini tongmani yagulo, nwng bo bo jaga naituk kha? Ang onek joto jaga no guriwi naituk kha, ang tabuk manya ta. Tei thana rogo nwng missing diary rok khaikha? Khaikha. Salbwswk wngkha khaimani? Ha? Salbwswk wngkha missing diary khaimani? Ego tini bai tak sasa wngkha ta. Hwnkhe tabuk nwng bomo hai uansuk nini bwrwi kwmamani yagulo, nwng bwtwi rok uansuk, bwtwi kesi khe nok rogo walai thang, hwnkhe ba kebo bai sa swlaimani obo hai nini bwkhao de tong? Ang to bono kebo bai request khaio hinya ko, tak bo, bono ang naituk kha, bo borok thangkha hwnkhe ang maliya ang khai. Nini bwsa ma tong? Ani bwsa mangnwi. Chwla masa, bwrwi masa. Chwla masa, eko 9 o poribo, eko masa English ni 7 o poribo. Kaisa khe Rangkhor Join Hill o. Tei masa Khowai Boys o. Ha? Ang lukurokno koina muchungo ani bihikno jodi nukha hwnkhe nogo kiphilwi phirok riphainani ang. Je nuknai rok no. Ani bwrwini photo rok khai tongo. Ani bwrwini phone number riwi tongo, lukurok jodi nukha hwnkhe ani phone number o call khaidi. Ang tini phaimani hwnkhe bono naitukte naitukte hwnkhe ang media rok bai malaiwi kisa horna hinwi ani bwrwino naitugwi kisa rida mano hinwi swngnani phaimani ta. Ani bwkra bari naitukha ang 2 din ani bwkra bari bo thuwi naitukha. Hwnkhe maya ang to phano bono chwla bai thang hwnwi saya kota. Ang atwi rok soni ho kwrwi ta.